ជួយแชร์ឥឡូវមានវីដេអូមួយទៀតពីខ្ញុំបាននេះនិពន្ធនេះសមត្ថសូមជម្រាបសួរបងប្អូនខ្មែរជាទីស្រឡាញ់បាទឥឡូវយើងស្ដាប់ប្រសាសន៍លោកសង្ឃម៉ងនេះក៏ទេសបន្តិចបាទជាមួយគាត់ធ្វើមិនហ្នឹងហើយអ្នកដែលប្រគេនកង25បាវហ្នឹងអាត្មាសូមជួយអបអសាទរវត្តភ្នំសូរព្រោះអត់អង្គតសូមតប្រសាសន៍នេះខ្មៅទេនិយាយអស់ហើយតើណាដែលគាត់លឺលោកទេសហើយបានគាត់ប្រគេនភ្នំសូរហ្មងទៅអត់ប្រគេនសាអ្នកខ្មៅនិយាយម្ដងទៀតថ្ងៃមួយអាចារ្យគណៈកម្មការអាចារ្យវេន4 5នាក់ជិះមកលម្អក្នុងលម្អមានស្លឹកបាសមានទ្រពមានស្បៃមានតកួនមានជេកពេញមកលម្អហើយទៅដល់ថ្មអង្គមថ្មនិគុណគណៈយកបលែមកប្រគេននំសូយកបលែមកប្រគេនថ្មចេះគិតអីចឹងឯងដូចផ្លែកឯងណែគាត់ចាប់នំសូណាយកបលែមកម្លឹងឯហ្នឹងផ្លែកមែនមកដល់យកឲ្យអាកង់3ហ្នឹងទៅកន្លែងចុងភៅទៅឲ្យគេដាក់បលែហ្នឹងឲ្យចុងភៅគេធ្វើដាក់អស់ស្រាប់មកវិញគុណអាចារ្យឈ្មោះអាចារ្យសុកនិយាយឈ្មោះយ៉ាងទៅសំកខ្លះដាក់អាកង់3ទៅវិញព្រះអង្គអូលោកគ្រូសិគីលោកផ្ដាំថាអង្គកគិតទៅលោកបាទអញ្ចឹងបងប្អូនខ្ញុំនិយាយចង់ខ្ញុំមួយឆ្នាំទៅវត្តតែម្ដងឯងខ្ញុំមិនសូវទៀតខ្ញុំគោរពព្រះដែរគោរពព្រះពុទ្ធសាសនាដែរប៉ុន្តែបើព្រះពុទ្ធលោកស្ដេចយាងចុះមកអានឹងខ្ញុំគោរពតែបើលោក7មករាខ្ញុំអត់សូវគោរពទេបើលោកនឹងនិយាយអំពីរឿងប្រទេសជាតិអានឹងខ្ញុំពិតជាទៅវត្តបាទបើលោកនឹងអត់ឯងនិយាយរឿងប្រទេសជាតិខ្ញុំមកធ្វើបន់ជាមួយខ្ញុំសោកចិត្តមានលុយធ្វើបន់ដែលមនុស្សអត់ស៊ីតាមផ្លូវអ្នកដែលលះមលាមជួយចឹងបានបន់ជាងបងប្អូនបើទៅធ្វើបន់នឹងលោកលោកក៏ឌៀនដាមគាត់ត្នេច្រើនណាមានអ្នកណាទេដែលមនុស្សយើងគ្មានអ្នកណាដែលខ្ជិលជាងលោកទេបងប្អូនលោកឆាន់គេដាំបាយឲ្យទេស្លគេដាំស្លឲ្យទេចានគេលាងឲ្យទេបើលោកអត់មានធ្វើអីទេក្រៅពីអើលោកខ្លះណាក៏គាត់នេះដែរប្រភេទច្រើនគឺលោក7មករាបងប្អូននឹងស្រាប់ហើយឥឡូវយើងមើលទិដ្ឋភាពទី1បងប្អូននេះចាប់អារម្មណ៍មែនទេបាទបងប្អូនមើលនេះសំណោះហ្មងបងប្អូននេះឃើញនេះហេបងប្អូនអសគេនិយាយហើយមួយទៀតនឹងនេះបាទវត្ថុបុរាណរបស់ខ្មែរយើងសម័យពីដើមដូចជាក្អមឆ្នាំងចានអីចឹងយួនវាដើរប្រមូលដុតអស់ហើយប្រមូលទៅចម្រាញ់យកធ្វើស្អីទៀតហើយនេះក្បាច់រចនាពីដើមណាអញ្ចឹងប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរយើងបាត់បង់វាលុបអញ្ចឹងហើយមួយទៀតនឹងបាទនេះបាទលោកទទួលសញ្ញាបត្រពីហាណូយមកនេះឃើញទេលោកសង្ឃទេពវងបាទហើយនឹងលោកសានសជាតិហើយលោកគូសុភាពនឹងលោកអីអសៀងហៃសៀងហៅនឹងលោកនេះបាទទេតើបងប្អូនលោកអស់នេះនេះសិតទៅចូលរួមបំផ្លាញជាតិឃើញលោកអស់នេះនេះបងប្អូនមើលបាទគាត់ទេមកធ្វើឲ្យយើងទុនជ្រេងហ្មងបាទហើយទៅជួយប្រទេសជាតិមិនទៅនេះបាទហើយមាននេះទៀតបងប្អូនអ្នកមើលលោកជក់បរិយបងប្អូនក្មេងឃើញជក់បរិយហើយបងប្អូនមើលពួកយួនឃើញវាបដោះបដាសិតទៅទទួលសញ្ញាបត្រហើយលោកសង្ឃយួនណាអញ្ចឹងបងប្អូនលោកសង្ឃនឹងមកដល់ស្រុកខ្មែរហើយ24ខែក្រុងសិតទៅសក្រេចវត្តយើងទៅតើអរមើលណែលោកតកាន់ទងជាតិយួនអញ្ចឹងតើវាសមដែរណែមើលលោកអោបស្រីលោកថើបស្រីឃើញគេសាហាវមើលលោកឯងលោកគោលចូលរេសរ៉ាំងនេះសានសជាតិគូសុភាពមើលណែនេះលោកសង្ឃ7មករាបងប្អូនធ្វើបន់ជាមួយទៅបាទហើយតរោតរោជួយប្រទេសជាតិមិនទៅបងប្អូនណែមើលណែបាទនេះណាលោកលេងឡានទៀតលេងម៉ូតសាឡានបាទនេះលោកបំផ្លាញប្រទេសជាតិបងប្អូននេះម៉ែពុកម៉ែយើងក៏ចាញ់បោកលោកលោកអស់ហ្នឹងបងប្អូននេះមើលមុខមើលចំណាំមុខបាទអ្នកណាឃើញលោកស្លូតនេះបាទបងប្អូនស្គាល់ទេបាទលោកសានសជាតិគូសុភាពសៀងហៃហ្នឹងបាទយើងនិយាយតិចបាទបងប្អូនច្បាប់លោកភាកច្រើនណាខ្ញុំនិយាយចាំទី1អត់ដេកផ្ទះគេទី2លោកក៏មិនត្រូវទៅដើរដេកតាមហូតែលហើយលោកក៏មិនត្រូវដើរស៊ីផឹកតាមរេសរ៉ង់បាទលោកវិន័យលោកតឹងបាទបើសិនជាខ្ញុំបួសខ្ញុំមិនទៅធ្វើដើរតាស៊ីតាមរេសរ៉ង់ដើរដេកហូតែលដើរដេកផ្ទះគេគឺខ្ញុំអត់ចេះហ្មងបើសិនជាខ្ញុំករណីទៅបួសជាព្រះសង្ឃតែមិនបួសទេព្រោះអីវិន័យលោកគឺ
cứ chả hay bông bồn thấy chè bà mình nuôi dương ngập bụng mà đai slap á dương búa đầm bay vậy đầm bay cái thà sang luôn đầm bay buông một lưng ai bụng mà đai dương slap cho bần lô búa ní đầm bay vậy đầm bay rầm lực là ra bật hay bật mình lường lô cho là ti bằng quật tới thà cho nỉ pin tới tay đập đam mà lục xoang nâng cứ sầm rạp căn tục rồi bỏ bỏ bột để phân tay lục xoang khá ná phía tích nà đà lò phía trả nâng cứ cọt khâu vì nây xoang trả nà chân vì chỉ rương mùi để khám ai dân cua phải giặt nâng thơ bọn lộn phân mẹ gà bà chân lục xoang phía trả tế phí sầm máy đàm lái nhầm khơi lục xoang tế hình dây tập về rương phía chăn gà rộp rương rương niên bản đá cha tê hình chân chân á đập lục sang làm phân mẹ cá chân muốn đi máu bom phồn tê tập vì rương điên đam hay cứ thà lộ cũng che ở tê bom phồn chiêm xe san thì chuyện đừng cứu giúp hiệp bom phồn sao ta sao mai propot lộ che lộ cho ngộ đằng nã nó rương rộ rộ propot ấy nó bàn tay rương prehisu ấy phù viêm đằng ấy phù lục sang tảng áo nó ngọt đằng ấy bà hay mùi tiệt su thà bị bùa nữa tê sna oi a phục mà đai dương đại quạt chanh chì bệnh chinh chì mía bông phôn cực mà dễ dùn nó về đai cực chân ấy chanh vì vệ tình ấy chinh lăng thua sát đạch mà chân xua lục xong ong nè tớ bông phôn cực thập phụ viên ấy chui khám ai dương rúi chế bà dương khơi lục khám ai dương sầm máy bí đá mà bà bà tê chiệt miền rương ấy lục tanh tờ khnạc nay em bí rương bà tê chiệt bà hay bà sân chỉ dương nghĩa sọc nghĩa phùm bà ọt xì mình khó ruột tà rô lốt lốt chùi mà bà lốt chùi ế sạ nở hay lốt ở lấy bóng phôn đơn ngày còn là dương miên panh hà ấy phải chia chân nghĩa phùm nghĩa sọc ruột tà rô lốt chùi vọt mùi chùm nuốt chạ sao mà cứ bật mà bà lốt xong phân mẹ ra khơi vẹt chùi dương ấy cứ chạ sao mà bà cứ việc con trô à đây chô hôn xài việc con trô nâng phân mẹ ra bóng phôn bật sân chỉ cạn ở đây dương nghĩa sọc ngáy nhỉ chào dùn à cầm pu chào dùn ấy vừa ruột châu đọt mình đọt tiền hết nè châu tật đọt vọt dương tật đọt là mà phê buôn khai trong việc sách tật sạc kinh vọt nâng việc sách tật phụ dùn và sạc kinh vọt khmai với lục xoang khmai với vị chạp sầm rát vị chạp đạ cốc vị chạp vầy dân tờ bà dương khơi nhá khá ná lòng chút là ly là lơ chân bà đọc phê lục xoang sạc kinh vọt đó bà chân dương trâu tật vơ bon nâng vọt mơ phong bà mơ sạc kinh vọt phong bong phồn bà công tật thơ bon chú môi nâng à phu o nâng hay bảo việc buôn tam sự kinh vọt hay hay đấy đại việt mình buôn không viện bà hay xua lô on on nè đại việt đăng tham mình kinh nâng vị trí nà nà kề mình kinh vị trí mà phục mà đại việt cứ sầm phăng yuan việt tập cát bụi nâng à ta hiện phản cho mùi Italy hay xua lô nít xua thả à ta à khmer à si nụ nít vị trí khmer được vị trí yuan việt đăng thế việt đăng riêng của phật na slap về pro prai mà vận tài riêng pa chả ban sọc tây miền pành hà nít ta phu à lô song on nước đại đăng ngọt việt đăng ấy bà cứ về rum xoam của đất kia đâm bay ấy đâm bay bao tạc khăm ai dương si hay đập bay khăm ai dương bắt bong tức đầy ót ca nghe thôi với trăm tập tô dương sẽ tạc cam pho dương cam pho mai về sấy bà đại khương cho mấy đại khương cam pho cho mấy mấy cho mà đòn mấy cái mình sầm nàng mày ví cho trong bao phôn công tích đạp về cam pho thì lơ nơi lơ dương bà bây dương đăng rương bật rương à cọ ra bao phu việt bao phôn dương ruột lằng xuôi mòn hay còn mình bắt tập thơ bon mùi về sầm khăn khuôn dương này hay bờ sân chụp press ảnh dương mà nâng dương từ chụp bia cho hay bà sân khơi bia su mai nhưng từ chụp cho vì ở bành hà để bỏ vô vô lệ chẳng là mà chân nam mà bà sẽ lanh vọt na từ thơ bon là mà đo ngay ba này vì ở miền này thế là chi à mi hai mươi tiết nó chẳng trẻ chôn chiết yuan vì vô và tây dương ba đời xa ấy bằng vốn đời xa việt đăng tại khmai chui chất đại việt đăng tại khmai chui chất là phật phật tại sa sanh chẳng tới phù việt chiết là việt triệt châu mao việt việt thôi chiết đại việt thôi chiết lục xoàng việt thôi sa po rồi miền đối sa po rồi miền là gì rồi Cambodian Daily, ví dụ bà rằng, ví dụ VOA, đại khuyên bóng phôn, bê lục yên khẩm sinh quan dây ẩm phí rương mì khí nịch, dây phí rương ASEAN nụ, dây phí rương ASEAN hạ mân đi, cơ sở hạ mân đi, dây rương xoam xì, á xoam xì, dây rương phí hạ xanh, đại khuyên phụ viên tờ sở phía ọt. Bà nhóm cao tờ xa nâng lục bóng yên khẩm sinh để gọt bỏ sài nâng mì khí nịch trong cam trong phí mùi vía, hay nhóm gọt đăng thà. Mình chỉ sạch khám ai đây bà sạch khám ai việc thử hình chấn cái xăm ngay vì ai ta ai cái ta bạc phụ về bạc phụ con trai dùa này làng chùm tiêu làng bịa xạ bịa cài bà nâng vì chấn hay chụp buộc nhóm chỉ con khám ai nhóm khơi hình chấn vì tổng vơ rồi bỏ xa cam rồi bỏ tổng vơ rồi bỏ về thơ việc miên xa xoam chỉ sạch khám ai thì hạm đi cái đài sất tạ sất ấy bè mà ha sát miên ẩm nạch bà phân tay việc xanh
khai mùi dùm nuôn ai kê dùn xong bàn ấy vì ai nâng dùn lang lơ cô có vì ai đây kê vì can chương tật nia vì đập bê khám ai là hêm là hàm à ná ọt bay cả hai tức đại khuyên mang con vì khó ọt vòng bà nâng vì chẳng hơi việc đại khuyên tha dùn ý sật khám ai chanh bị sốc kào dùn chô không sốc đâm bây áp hì vọt bà tế ọt rê bà phụ vì á sai ngờ đòi á si ngờ đòi á kha ngờ đòi á sạch ngờ đòi vì sật tập bạp bụng nia vì sật tập bụng ám cái thả thơ bạp khám ai cái thả bà lai bụi xa khám ai đâm bây bà rai chân dùn bà tập bà ngay hãy xa dương đi để che chương về vì mình nói che chương về thế cứ bị chặt dương nhọt cục mòn bà bảo vốn trong bảo vốn thời riêng đăng pi sừng côm ta phụ việc thời đấy kì bà nâng chưa hay lời nâng bảo vốn cực chẳng mạch đại phụ à lục song ngon nâng bà chẳng phê để đặt nhom hai bà bảo vốn cực tha lõ mà chân ăn ta vật mà đoan bà này còn tránh bọc tạm đụi mày ở dưới anh dưới chòm bà ấy màu lên nơi dùn ở ngày này dùn dạ, nó tam phùm khôm tiết sát ta dùn bà. Sát ta mình trai dùn vì chăm sạp bồn dương hay dương ngơm dương mạch. Nhưng dương công mà, bà, chi hợp bán chi phí phụ vi rơ bà. Đập bây giờ, bà tế chết dương dương đường rơ bầm ra vì căn lăng bà mán chân nam mấy. Cụp sát thạp bàn sát ta dùn chìm xe à sát thạp bàn ta la cá có dùn bà. Nhưng khám ai dương ngơm mấy ruột bà, hả nâng chân ạ, bóng phốn. Bà, lời mùi tiết ní khi bà to tư bà ôn srei mùi chư mùa khí nhóng. Bà to tư khí nhóng. Slash vì đường lộn tí ớ. Bọn bọn khơi bọn khí nhông ấy nè. Cái đau cả hai chú lùa chú mùi nâng. Bà chú lùa chú mùi nâng. Tời ná nè. Bọn bàn xìa đấy mơ tớ. Sọc mai sọc mai. Bọn bọn ơi. Bà nên nhìn khí nhọng bà. Hai dương mi đi đó. Nó, ai mơ video. Trong phát đăng dương. Hả? Nên lôi mán trong phát đăng dương. Nên say. Nên cậu ôn mũi đâu. Mà kia kia chư ấy. Khi nhức phát đăng dương. Trong phát đăng dương. Cái tiệm phên cái trăm mưa bây giờ ô phá đâm dương. Nhóm bóng ở chế phá ôn tề. Rồi ấy bóng đăng thả phá ôn chế đà ra. Bà đà ra cả thả. Cùng chế cùng với phá ôn chênh tạp bị cập lại. Hay phá ôn tờ lụa phá ôn liệu mạm vĩnh bóng dồn bà. Đọc bê chế phá ôn tớ bóng bóng khám ai đôi khi chế phá ôn tớ. Đôi thả ạc miên lực tức chật phá ôn. Bóng phá dồn phá ôn chế phê khăn ná phá ôn. Bộ cừu hào cừu tía ấy, sẽ tập bộ dùn việt vì mà tía ấy việt đang là khmai yên cho chặt tía cho chặt tía ôn anh tha tía lịch pi tía hào nó việt mình lo bong chưa tha việt mình lo mê ôn anh dễ việt trai bàn tay mình nuôi việt rồi riêng với bộ dùn việt sụp mà bao cái đó về chân ôn công mà việt trai thu rụng khan có ôn anh thời chăm trẻ dùn á cả na việt đang là dương đại việt rốt cho là không viên năng mỏng việt đang tại dương cho chặt nắp sasana việt rốt cho năng mỏng bà hay việc đăng ngày dương đà ra sa lập bạ vừa rút trôi nâng mỏng ôn anh khơi đà ra sa lập bạ cha cha đôi ông bùa tê vì đôi niên bị xích bị là ca sạp hỏi tu chơi này cái đòi đà ra na đây là bay chịu khăm mày ruộng cua đà sa phụ dùn nâng mỏng bà ôn anh trời phải giặt nè ôn khiong ôn anh trời phải giặt sạt than là phiệp khúc bể dùn nè việc đăng tại khăm mày dương pành hà nè cứ việc ao cha là cái con trai với à con trai dùn trai ấy mà thưa bà khăm mày mỏng ôn đơn sạp nè bụi dùn chỉ bụi mùi cái thà bụi chân lên bụi rục rươn tức đầy kể hà dùn nê hát chia chỉ bụi mùi để cho chặt xị đầy xị tức bà vì chăng là việc màu chăng mỏng hay bà bạn mơ nà bụi dùn cứ chỉ bụi đầy thạc miên khlân miên xa màu bà chăng phá ôn trời bị giạt phá ôn chỉ khám mẹ hay hôm nay khơi đà ra xa lập bạ dưỡng rốt cháu sọc ó hay ôn sọc ngay nếu không đà ra xa lập bạ khám ai miên tả con cháu chân nà mến nếp hiện chăng con cháu dùn nâng mỏng bà ôn anh mơ bà thiên xa lập bạc khám ai dương sọc ngay đừng để nà cái căn cạp ọt ôn đừng ấy cứ à hình lòng bà à hình lòng á viên mà chết chết chứ mùi nâng mì chọn chàn bà mì chọn chàn viên khám ai cắt nâng chám ấy mục xa bò chọn chàn ấy ôn anh khơi nhé ví dụ bà thiên xa lập bạc hay đập bê dùn về cực cực sọc ngay vì xăng nâng là liê rùm liê rùm liê vật và thôi dương khăn ông à xa tha ban xa lập bạc tiệt ôn anh dùn lệ hay là lớn thamay dương khơi nhé มีตรีดานามีตรีดานานี่ฮะปะตอตำแหน่งปีปะตอปีมีบัซันจิตไงมวยบ่ามีสไลด์เนี่ยมีคลิกนี่สลับเตอร์บ่ามีเจ้าสัพพังสไลด์มีคลิกนึงสลับเตอร์
vía có ban vía bạc quân là cái tháp bún rà ni chìa cả các bạn hòm bà sân ngay nam mùi mì bún rà ni slap cái đạn mì tri đà nà này hơi bà hai đây cái thơ tay mì tri đà nà ngay muốn vía sầm lập ở dụ bà chôn mà nế đài chỉ côn khám ái khơi nhé slap à nụ tiên tiên rùa thiết tạc mình khơi đập bê rùi cái bà lâm rương ấy hóa cái tay nâng mì tri đà nà nâng à ôn mùi tiết chmua vía à chặt ra đại về Rossi khởi công khai chấp đam Rossi lụa bận đan lê chẳng Mitri Dana về bản lề mui bập cho cục bạc bà hay Mitri Dana này về lụa lê on bò phôn đằng mẹ cha là cái yuan á đầm bay ấy cặp bận lê về việc khuyên tới ở cha khuyên tới đại sĩ bà má này phần tai vì yuo à cái ta à sai là than côn khai na đại tinh lê về tục tục hay sai hay bản thân chỉ dương miên ca bà chăng nâng rít ra tha thì bà viết tới chặt dương đọt tiền bỏng bà chúng bong phôn công sư ở tục chất nước Mitri Dana này hai mũi tiệt bà Misrei On Misrei On này có vị trí côn duôn này bà à đuông chài Misrei On hay bắt đây Misrei On ha à mũi tiệt à tăng cầm xua à hên xua bà chẳng cha là cái duôn tràn na hay bong phôn phôn tới phải giặt không phôn sẽ là bạ nữa phôn phải giặt mền tên bà hay xong bà sân chìa phôn đôi thà sẽ là bạ xem tiệt đôi chìa ra bướm mịt nè ប្អូនប្អូនផ្សេងទៀតសិល្បៈនឹងមេត្តាប្រយ័ត្នរឿងប្រទេសជាតិរបស់យើងហើយប្រទេសជាតិយើងសម្ងៃលិចលួងទៅហើយហើយប្អូនត្រូវគាត់ថាតាមដានអំពីប្រទេសជាតិកុំអាងអីមោទនភាពជាតិខ្មែរអរគុណពលមករាអញ្ចឹងដល់ពេលអញ្ចឹងតើឥឡូវបើអូនអូនឯងគិតមើលថ្ងៃឥឡូវហ្នឹងបញ្ហាឥឡូវហ៊ុនសែនហ្នឹងតិចទៀតវាដាច់ខ្យល់ទៅបាត់ហើយប្អូនដែរក្នុងនាមអូនឯងជាយុវជនចំណងក្រោយនេះប្រីឈើយើងអស់ហើយសម្បត្តិធម្មជាតិ
chăng thà sực khâm tập ôn mẹ ta vô pê về lia tam đan ông pi bờ tê chiết phong công là sáu bài lấy luộc mâm pho công mà sáu bài lấy tam mà chua bắp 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 để riêng ớt phải giao tam đan ông pi riêng bờ tê chiết nát hay bong đi có bong bà cặp bết bong mình tới trong châu rùm riêng bờ tê chiết để sắp ngay đi bong á vô pê về lia nè à khoan sai khoan mà ta hai ôi côn khăm ai tầng ớt nè khoa khoa ông pi bờ tê chiết hay bong đồng miên cái ta ớt pi hôn sai tới à a à, xong đường xi ni về chỉ mấy bọc pra và hay giờ dừng khơi mịt nịch bà mịt nịch về phòng riêng à hôn sai bà à hôn sai nứng dựng đằng thả hôn sai về chỉ trao lùi mòn bà lùi mòn hay lùi còn ghề bà mịt nịch vô tập pra cá về lang tới chỉ thiệt ta có ấy bà dừng chứ này hay là hai về cái sầm đạch để cho hôn sai chết tầm yên là mỏng bà mịt nịch bùi bồ với chỉ sầm phẳng xây sầm phẳng mai với màu cho mà sạch từ như tiệt hay non như chết ta sầm bẹ bà chúng tôi bật tay chết lịch luôn mà hai mặt ba trăm à xăm bằng si tiệt bà ở bốc mê giờ bà xăm si cứ mì long su mà ra thằng đàn nhức su long sầm lấp nè che đằng không viên tầng ngõ lấy nước bạ phu khnề về tầng ngõ mà đo sọc cào tiệt hay à xăm si nít tu an về cứ đầm bấy thơ à cả nã bạ phải trang đầm bấy bao an trả chiết lấy an trả chiết cái đằng ấy vì mình miền trung tập bao an trả chiết đấy việc bao lôi phải chi chôn không ai đã kia nơi cai bật tay nè để kê trong khơi rồi bỏ bạc đi rồi chan hôn sai nít trong đồ chảnh bà đập pin chân tư à lấy về việc ngã tại bong chê về mà rồi bong đây ở chỗ đây bong tới sổ cờ rốt rư cờ sầm pe pua à chào juan rư cờ à chào hun sen à chào lui quang à chào lui mon à chào lui cô nít hay mi sầm phăng mi khnịch nít thế rư cờ à sẽ hạ mình nít thế hay rư cờ à xăm đường xin nít thế sầm mặt tập hiệp về bong mình ai tới sầm pe hết không nên bong chỉ cô không ai bà chân đây bong sầm pe sầm rạp tập về post về sư cứ đại mà nuôi na đại kia sanh hà chiết họ bón cô đại là bò bò đại vô lui chiết thấm ấy dương mơ đại khơi nhà chấm riêng bọt mùi kia chuẩn chiết khmai tụt bay tụt đo tì ná sờ lạnh khmai à ọt lụa kia thà ọt lụa kia thì vô ọt lụa ấy chiết lui cãi chiết thấm về chẳng bón sờ lạnh chiết sờ lạnh tức đầy sờ lạnh vọt và thua sờ lạnh đạch on on mồn bà chẳng bón nè tơi tạc na khnai đầm bay kia thà chui và tê chiết không niêm bón chỉ khmer cho nắng cài bò miên cô ca chỉ tra để chọn à cái thà ăn được vọt họ miên bong phôi mùi chìm núi mình sân chạy ô bong mà sân chịu bong ai đặng nằm bờ tây ta bong miên cô ca ấy muốn kể bà cô ca trong miên miên trà na lô bà cô ca trong tim mũi chìm hiên trong tim mũi bong phôi đằng mày bà nhom ta đặng nói má chặt đam bị thiên ca cứ đọ phà à sra bi ông cô đấy một tần nặng phiệt chít khăm ai một tần nặng phiệt ấy nó cứ đọ tranh muốn kể à tì pi tờ thời kể bà tì pi cứ sầm ram mà phê buôn khai khóng tờ ta sầm át sầm ram mỏng bà sầm át bà riêng à pi à nam mai bà ca hộp chọc bọc tập pia bà ở vây cua nhám nhằm ở vây cua mình nhám mình ao nhám để bà hai mùi tiệt đất tí bảy
bà cứ khi ông bỏ xâm át nâng lục xoang mà phê buôn khai trong trời ta xua bỏ vắt ta xa cơ ta bỏ vắt ta rút rồi bỏ lục xoang á xua thay xa kriêch vắt mà nì mùi ta nẹ nà buộc chân nà mau bì nà bà dương đăng thay xa kriêch vắt mà nì mùi xa ta buộc dùn bỏ gọt lên nâng chân dương trời chai cực vắt mà phê buôn khai trong ba lục xa kriêch khmai dương tốc ở bà bà xanh chì vắt nâng miên xa phía vốt miên cừng tu tay dương thơ mệnh bà dương đăng nam trời ta trút bình nếch chạy ra ở nâng bà hay bà tập mà tiết thời tiết bà bà bồn bà bà tập mà tiết ai à, cho vay cài cho vay công cho vay phun tay trút bật đất tiết bà bà vót tay rút viên mau bên này bên này hay đầm bay bà tập tiết nâng dương bằng cả passport thay mấy design passport thay mấy bong miền cầm ruộng hay ở hay passport cứ thưa máu đầm bay tụt cắt sầm rạp tập chỉ chun khmai hay nâng bằng cả càng nghèo chỉ chun khmai chỉ trán sập ngay bong miền cầm ruộng chỉ trán sân khơm tha ông ca sạp chỉ chiết khang cái tha ông cô chết nơi sở phía Europe kê nâng đô ả rà bọp đê đề chà nê chanh bà dương mình tới chăm bọt chân out rồi viên ả xa mình xì bà lâm bà lâm rư gò ả bà kà kà nạ bạc thamay vô ta tục chân kê hôn sáng cư dương mình ai chứ bà ơn rạ chết kê đăng chân kê nâng nâng mình dù mình chạp ấy dàng dù nát chân nằm bì bòn phây bầy bà bì bòn phây bì bẹc đá chân nằm nâng bà kê nâng chọc chùi khmai hơi kê mình ao khmai nâng tới chìa rà bọp cùng mình đi hết kà nà tới rà bọp cùng mình đi về rồng khan bà bà tê kê bà chân kê bà gọt chì chùi khmai dưỡng à nâng chân à hay chân khăn ông niêm bóng nè tờ ca bà ôn dụ bà chuồn vây chá chá tục ở gọt mơ bình bà bóng nâng người ta ta đất nóm đâm bây bà ca nghe bà bà ôn chì tràn hay bà tê dưỡng nâng chạp đàm play chơi bà bà ôn play nâng kê ca chì tràn đại bà bà ôn nức xa man mần đo là bà chân bà tờ ca cầm lăng bà ôn chìm xếp bà ôn khí nhóng ôn bóng bà vừa sân bóng được năm ngày cái bóng bà quạt chị ai ôn căn cả các bạn có hóa mà gì chọn bà khuyên bà ôn bóng sử khâm tập ôn ai này dễ sạp nghiệp bàn hả lưới mình vô tà ná dùm rạp ai ta côn khám ai hay dương mơ bà quạt tà rù dùm rạp chui khám ai bà ca nghe đó khám ai chỉ tràn bà miên cùng rù chỉ tràn bê nâng bà tê dưỡng chạp đàm play tà không mạch nam bì chạp play bóng bà hay tầm nạ ca môi tiên nâng bóng phô xu khi ông chạy tiệt bong bơ sơn bong ai đặng nam bơ tê ta bong ai nơi du vài nhọt bà khi ông miền nơi du vài như sông chui ta trim pram chnam đọ luôn chay ngày ta phát năng ấy hay bong phụ chui chi ọt bà hay mùi tiết nhom khơi nhà khi ông ban đã thà post cả bỏ sau đầu viên hôn mà nay đừng nhom ta bong phụ là chơi rơi vô hôn mà nay được rơi vô nhom bà khơi bong phụ mùi chấm luôn rơi rồi nhom bà bong phụ rơi vô hôn mà nay đó bỏ cọt chỉ chào mà xia đấy khmai gì cho anh bà hôn mà nói vì chỉ con chào duôn bà khi nhóm chỉ con chào khmai bà chân tới khi nhóm mình chỉ chọn thơ bạp khmai đấy chọn khơi tập khmai đi chậm ra còn mình chọn khơi khmai chậm nã sau tới bờ tây khi đấy rồi ấy khi nhóm chỉ con khmai khi nhóm biên sầm nang bà sầm nang để ban mà đo sọc cai hay mà bật đăng lư sọc cai ta kỳ rô si ấy khi nhóm tới cái lại để chỉ tra bà chụp cáp thì sao chỉ tra bà chân nông niêm chỉ đặt cả đặt nằm ta không ai trong bàn là vậy sầm nuôi nấy bông phôi thật suy che và nông niêm chỉ cả đặt nằm bông phôi thật suy ta không ai trong bàn ấy không ai tới cả ấy buộc chúng hiểm đằng và bông phôi miệt đằng ở ta không ai tới cả ấy và không ai tới cả càng nghĩa tí mũi sầm khác thì tới cả càng nghĩa tí pi ấy kể tức sa tức ở miền ca nhằm chọc sạp và phơi tới cả miền phơi prà tới cả phơi thọ tới cả ấy thì bông phôi tới cả cái thà ca sức xa, bà ca sức xa, ca riêng sốt, mùi tiết trời cài kể, trời ca sốc khá phí bà ca cái đó, mình tì bệt, ở miền là mình tì bệt lọ, bà nâng chẳng, hay tì bổ mối tìm bơ nông trời cài kể, trời ca freedom of speech, trời ca sở rây phiếp này dưới đây, bà dương mình này dưới hay vô đạp cục cho vãi, hay tì bổ mối trời cài kể, bà trời ca chấp bạc, chấp bắp tầm loạt và tí bùn buôn dương tơ cai kể tơ ca tức đây dương mà vinh và tí đọp tơ ca ấy tí đọp như cư dương tơ ca và vật ta sa dương mà vinh tí đọp mua dương tơ ca ấy tí đọp mua dương tơ ca freedom of religion bóng và quạt chỉ vô pre Jesus Christ châu đại hay nâng propose sát na và nâng chấn hay mày đấy bao phôi ngày nâng và hay mới tiết cái ca sau khi mai sẽ bổ ca nghe bao phôi chấn bao phôi khi mai bảy trăm trở lại anh kia đấy bạc nhom ខ្ញុំគុនមើលថាគូនខ្មែរណាដែលស្នាហាជាតិប្រគល់ឲ្យហីបាទអូខេឥឡូវសប្រាយរឿងមួយបងប្អូនចង់មើលអត់អូយចប់ជើងសពន់ជើងហ្នឹងអង្គុយយូរពេកបងប្អូនបងសប្រាយបងប្អូនមើលមួយប្រយ័ត្នទៅចូលចិត្តណាហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំឃើញថាគេថាបងប្អូនមួយចំនួនមិនតាន់បានឃើញទេ
nè ta khơi giặt pin chặt đô cả nhóm khơi nhà lục ta ta bong cái dũng cả khơi pre hà cái tháp pre hà tết rê ha đây kia nè nô ta ta bong cái dũng khơi nhà chạm plate đặt từ tận ái nè tên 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 chúng ta ra đâu tràn phê design tràn phê cho ngay bông phôn mơ từ ngay hay là mơ muối vậy bắt ai mơ tràn nè hỏi mơ từ mùi đi cho khơi chứ ồ nè tên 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 bông phôn được xoan đó là lục tiệt tên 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 chùm lục ạ cho ai khơi cho đất mơ nè nè xa tế tên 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 xa đấy bông phôn tên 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 thế nhé nè khơi ớt ọt phọt thế ọt ai mơ ọt ai thế đó kìa ca design thầm mấy tên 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 bà anh ấy còn là cầm ruộng thế bà phốn bà lâu miên miên là tạ lan tạ xì mũi lan sport á prao sát tạ lan sport tầm nớp á chẳng tới dương thua ở bà tì chuyện dương miên ca đi chùm ra này cái này dương đạ lan để là bay hay dương mô design thầm mấy xa là bạc thầm mấy chúng đồng bọn thì sẽ cho kia mà lên và tìm cả này tràn hay nhóm miền ác băng chỉ tràn tiệt phần tay mình toàn là ta đặt nón dương mình 300 và hai p với con là và hai bông phố để cho chất tam đàn mưa like video đi và hai con tháp và sân dịch trong đặt nón bông phố không ai nâng chụp rương đây là o là o chỉ tràn sầm khăn cứ bông phố không ai chô rùm bà chô rùm mừng chưa chuyện là lơ nè đi buồn nên dầm bọn và tê muối và sân chỉ miền ca design design như sao là tạ thầm mấy á chân tới mà nước kia chạp rõm á, bà bông phố kia chạp rõm mình tên chứ bà tế dân mà ao khi nhóm bà xin ao khi nhóm đất nam miên vì xin ta đất nam nó xong trim ta pram chân nam tế chân nam tì mùi chân nam tì bí cứ play chơi chân tớ cứ miên cái ca chỉ trả bà hai ngày nè có là lấy lấy bà đại lục xoan nâng bàn chân lục xoan bông phố dương ai prap bà dương là phúc mà đại dương ôi mà đại áp bộ mà đại dương bây khác còn dìm sẽ đáp tế bông phố thì ta ôi có cắt bà thoa rương tư vọt nâng mong bà mà chân nam ấy tớ vọt thì mà đoàn bà nó còn làm hệ tranh bao lục xoắn thì bà lục xoắn bông phô cực trẻ mà nữ quát xì xua đê xua bà vì ở mình trẻ ấy chương dương ấy bà má này bông phô thấy vô trẻ hay nhóm đất nắm bà xin chức nhóm đất nắm nhóm bà quát chỉ ai lục xoắn á à dụ xam sắp cho trời ta sắc mòn bà trời đầm bay thả ai lục xoắn mà bà ca côn bà ca chào ở mình ở tầng nơi xung ngon nâng vọt ấy à mà nữ pinh cầm láng bông phô đơn sạp ấy à dụ á tam thua à dụ trên mà chân nam tơ pram chân nam á kì ai thả nơi mùi áp bộ bà đai mà áp bộ bà đai thử mơ thái à bì chân nam pram chân nam tơ mà phê pram chân nam à nâng kì tơ ai riêng sốt á à mà phê pram chân nam tơ sai sắp à nâng kì ai vây rô bà đây rô bà quân đầm bay ở thả bà ca côn bà ca chào đọc bê sai sắp tơ hà sắp học sắp à nâng tơ vọt tơ bùa tơ ấy chó à bà à chật bài nâng tơ sắc bì vọt mà mơ côn mơ chào bà tơ tập ca chấp bạp nâng nế bông bôn vô lệ chân lục xoang dương mình ai áp bộ mà đai để con nơi sọc sài đang vô bông phôn đang sạp ấy ở lục xoang phần mẹ gà bông phôn đang dẻ tì muối vì vô con khmai yên để khmên tui tui vô từ từ vứt hát nâng vọt nâng mỏng bà vô từ nâng vọt nâng mỏng viết ai khmai yên bà cắt bùi bà cắt ấy tế bà mà kìa hát thà mà nô cung rồi bà dùn á hai con khmai yên tới tử điên sốt tới bà cắt con cắt cháu vọt ấy bà vì vô từ vọt vô từ từ bao các bà thì nâng vọt á chúng ta mai ơi nướng nè sọc nè sải bờ sân chỉ tục côn ơi mà thưa sải thưa chấm cá mình ban ai xí bà vô côn tập buông vọt mơ miền bàn này ghê bà ban làm mà ở miền trẻ đằng ngày tết bà thêm hai cái mọi tập đợt hai cái mọi tập quạt anh nói viên chẳng hay bông phôn bờ sân miền côn nó có mọi côn từ tập buổi xoa bà chăm mà côn vi tha anh sai sắp ha sắp phải chọn đi sai miền bú hải nó tập buông pe là dụ nó là bà tham vi không nên có mọi côn từ xoa bà chìm say cứ nè sọc sải nằng mong nè sải chấm cá còn mà sao bà vì mình lo sầm rạp côn này bà khôi nhà nào cột côn bà hay là mỗi buổi sáng mai dưỡng vì ngọt nừng tiệt bánh vì ngọt nừng à robot hôn sai bị chập đạn cục vì ngọt nừng à lan bọc ngọt nừng à cắt
chụp lập kia bà anh chân dương dương về pui xa dương cứ việc tích tới pui xa cái can này trả ơn á chân bom phun tre thì bị trả nà hai bà sân chỉ mua tiếc cả là này xem với bà sân xem đất nó mới bom phun cứ đơn mà dễ bà sân bom phun hôm mai này sai chậm cài bà ca côn ban thêm pram dương tây miền prạ rồng vòn bà prạ rồng vòn ao trả ơn bà pro ấy bị chi chun mai tre ca bị chi chun bà chân tây dương ao prạ rồng vòn á prạ rót đang ao vậy bà ao anh chém bà anh đang chăng mình bên đôi hôn sai nó miền ao chém hay anh được vợ nó bỏ khi mình trẻ tiệt bà vốn bà sân chỉ đặng nằm bà à dụ quạt ha cái tha học sắp làm láng rồi tha bị ba trời miền prạn chém quạt tha mình ao miền pê hay cả mình ao cò pê đây dừng thưa đôi bà tê kia để khi chuyên lứa đó bà vốn bà chân tới hôm mai miền phía tây thano ở cái ná quạt cha chỉ riêng hơi à dụ chất à dụ pai đã quạt từ lụa từ cuốn lụa bột lụa ina tam nó là hình tham đập tiền chứ bà tê kia cái bờ nghề hôm mai dướng à bà chân dương trời tha một phê buôn khai trong đây và tích mai tăng phẩm mạng từ dưa buồn hãy miễn vô tam miền hãy có vô tam cỏ phân tay dưỡng tư vô lùi o nâng là mình châm cha chữ riêng châm nhẹ bị cả bà hãy khmênh khmênh mùi dùm luôn để khnê tư vi sắc xa chìm xế à dụ khmênh để phẩm phơ phẩm bấy chân nam phẩm bùi chân nam khuyên mai ơ prao khnê tử lộ bốt dùm là hêm là ham mau ấy nâng có dưỡng ọt ao thường chân tiết dưỡng tư và chung khmênh ao tử riêng bà chìm xế cư bà xa lá riêng tam chân là bỏ đại ban tràn bà สาลาเรียนคือខ្វះខាតមែនទេហើយខ្មែរយើងមួយមួយពឺធ្វើតវត្តក៏យើងអត់ត្រូវការអញ្ចឹងដែរយើងត្រូវការសាលារៀនហើយសាលារៀនត្រូវមានជំនាញបាទមិនមែនសាលារៀនអត់ជំនាញទេសាលារៀនមានជំនាញហ្នឹងគឺយើងប្រកាសគេថាចេះធ្វើកង់ចេះធ្វើឡានចេះធ្វើកាត់សក់ចេះធ្វើផ្ទះចេះធ្វើសំបែងបាទជាងឈើជាងអីអញ្ចឹងទៅបាទហើយចេះធ្វើគេថាជីច្រើនដែលយើងត្រូវការប្រទេសក្រៅគេទៅជួយពង្រៀនយើងទៀតបាទហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបងប្អូនគិតមើលមែនទេអញ្ចឹងឡេបឺគនីអូឡេបឺគនីចង់បានឡេបឺគនីហ៎បើដាក់ឡេបឺគនីបងទៅចាប់ពីអាអុកញ៉ាលីវត្រាព្រោះអីវាមាន3គ្រឿងឡានឡេបឺគនីហ្នឹងក៏ពិតច្បាប់គេគឺត្រូវឲ្យមានព្រោះឡានហ្នឹងនៅរដ្ឋអាមេរិកនេះរដ្ឋមួយចំនួនក៏គេអត់ឲ្យបើកដែរព្រោះអីវាឡានហ្នឹងវាទាបពេកបាទ อันนั้นมวยมาเรียนมวยกลาเรียนเจียงอ๋อมีไอเด้อลุยรัดที่เอาไอ้ม้ายังมีแต่ตุกไอ้ยังยัวยัวระบายมีนก็ใบกระจนาบเซ็งซีเทียบบอกปราบเอ๊ะจำบองแต่อันวัดมาเส้นเยี่ยขมายอ๋อจมเรือแต่บองเชื่อไงมามวยขมายหนึ่งยัวยัวละรำท่าบองมีนจมหน่อยปีเซฟเซจูนระทับบัมราปฏิจีบบ่าอ๋อไอเด้อจังบ้านไอ้อ๋อคุณจ้าง ថ្ងៃនេះអត់សក់ហ្នឹងងាយបន្តិចក៏ឡៃជូនលេងទៅបាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនណាជម្រាបលានៅនេះយប់ហើយហើយសូមជួបគេញ៉ៃហើយស្អែកថ្ងៃតិចញ៉ៃខ្ញុំត្រូវវាយឯកសារមួយចំនួនដើម្បីថាថ្ងៃណាមួយខ្ញុំទៅគេថាចូលប្រជុំបាទចូលទៅចាប់កូវីដហើយទៅចូលប្រជុំនៅអន្តរជាតិបាទថានឹងគឺយើងត្រូវនិយាយភាសាអង់គ្លេសបាទអញ្ចឹងទៅខ្ញុំត្រូវវាយ ไว้กิจการมวยจำนวนดำไปตะปรับเกตายยืนตรกาไอขมายยืนเถิดกาไอจะพวกบองโอนขมายมวยจำนวนท่านนักก็ซื้อบ้านสมใดกอดคลายเกอพอจีจนเกเพจจังกิตรกาเอายืนเย่ต้องไปยืนเย่เขาก็เก็บท้ายได้บองโอนบัตรสัญจียืนเขาเก็บปรับยืนเขาบัตรสัญจียืนจำนวนปีเศษเต้ากู้กิจวัตรจัดต้องด่าเมนเทนให้ปัจจีจนขมายเพจจังได้ยมเคยกู้กอดคลายเกตีมวยก็กอดมีนจำนวนดังเอียนพิบอัมเอียนบัตรจะพวกสตรอกเกนี่คือ គេចង់ឲ្យយើងមតិហើយត្រូវឲ្យយើងមានភាពក្លាហាននិយាយស្ដីទៅគេមិនយល់យើងតណែបាទគេមិនទៅកាត់សម្លាប់យើងខនសំខាន់យើងត្រូវការនិយាយដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាបាទអាហ្នឹងប៉ណ្ណឹងហើយខ្ញុំជាកូនខ្មែរហើយខ្ញុំមិនដែលខ្លាចគេរឿងសម្ដីបានទេអញ្ចឹងទៅអត់អីហើយមួយទៀតពូជសាសគេគេធ្វើ MEN គេអត់ធ្វើត្រឹមត្រូវវិញប្រមាណនេះគឺជួយចិត្តនិយាយហើយពូជសាសគេខ្ញុំគិតឡងហ្មងជាពិសេសគឺជនជាតិបារាំងជនជាតិស្ប៉េនណេ
បាទចំពោះជនជាតិយើងភាគច្រើនចូលចិត្តថាសភាពរៀបសារសពតក្នុងភ្នត់បាទចំពោះខ្ញុំខ្ញុំ a little bit បាទភាគច្រើនគឺខ្ញុំលះលហួនបាទភាគច្រើនបងប្អូននឹងមិនយេកណ្ដាលខ្ញុំនិយាយហើយខ្ញុំភាគច្រើនគឺខ្ញុំឡែងទៅធ្វើបាទនិយាយបដាសប្ងៃធ្វើកិច្ចការជាច្រើន design គេថា design passport ថ្មីបាទបងប្អូនមើលនេះ design ទង់ជាតិថ្មីទៀតបងប្អូនpassport ថ្មីខ្ញុំមាន design passport បច្ចុប្បន្នយើងអត់ត្រូវការទេpassport សម័យដែលជួហ៊ុនសែនប្រហែលជាយើងឈប់ប្រើហើយណែ passport ថ្មីបើបងប្អូនឃើញក៏ស្រឡាញ់ដែរបងប្អូនណែណា
tan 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 tan. Ở ban cầm ruộng hả? Ở mơ lê nha. Tràn phê tục đạn này nè. Tràn. Nè. Người nhé. Bà nâng passport thầm mấy. Bọn phố người nhé. Sạp. Hãy bàn tự khẳng khăn ông. Bộ vật ta xa dương tự lọc màu hình. Bà nâng bán đây nè. Hãy khi ông nâng bọt tùng chiếc thầm mấy đấy bọn phố. Chỗ tự khẳng khăn ông cứ. Chỗ tự khẳng khăn ông passport cứ miên sát rì cơ xây mê. Hay miên bọt chụp riêng. Chôn chiếc khăn mày. Và tạo một tiết bằng phôn đó nghe. Bạn chấp đàm nhẹ. Thế nhé. Thế passport khám ai xa mấy lâu vậy bằng phôn. Bà. Cứ lọ. Nhóm design ở tầng 2 đấy bằng phôn. Hai mùi tiết nữ cứ. Nè, nâng design một mall. Cái sao outlet. Nếu riêng trong design thamay tiết chùn. Nè, khơi nhé. Bà dương nâng design thôi. Bà chị chôn miên ca nghe thơ nè. Bọn phố nghe. Phê nâng bà tê dương đừng là sạch mòn. Mấy đấy bọn phố. Nên ai cho chôn thư chì bê đất nằm khám ai khá bọn phố. Bà chú xe mùi ạ. Bà. Dự khâm thập bọn phố khám ai. Chôn khơi nhận đất nằm là sạch máy thamay. Ôi chanh phí xa hạ rát ảm rích bọn phố dùa lê. Dùa sở bọt. Rưu gặp bọn phố chôn bàn bà chị chôn khám ai nâng không sốc thật thơ mê đất nằm. Nè. Ất trời ca chân tê, bố ấy ca đất nằm dương trời ca. Mê đất nằm chân chỉ sọc trái ưu tư. Nhưng chân bom phô nở nơi không sọc mà trời ta xoa cùng. Đại kì miên cầm nứt, miên ca chân này bà đất chỉ trả. Nhưng chân bom phô nở tới mà Ất khó hề bà. Hãy bom phô nở kết tha. Cả nai dương thua mê đất nằm á nơi ta khăn ông tê. Nơi ta khăn ông bà tê bê cư Ất ri chìm ra này bom phô nở. Xâm khăn mê đất nằm trời ca đăng phi chìm nói phi xe. Trời ta chân ta trái ưu tầm nệ tầm nông tụt và sạ than tụt. Chịp xe sạ than tụt bà tê. Japan, Bà Mỹ, Canada, Australia, bà Singapore, tới tại tranh ca hoa hào, bà cái này dương nơi tập nông tiên nơi tập nông sóc thừa tranh nhỉ, chân Bà Tây dương tới ca xếp tới cái tới ca tụt ca nghe cái thà ca nghe mùi tiên nâng là Bridget Cam ấy nâng cứ tới ca tung hoa bà mấy đấy bao phồn chân nhom tới sắc xa tiệt rồi không niêm nhom chiều vây khmer mến phần tai nơi tập sắc xa giang là riêng tiệt bà. Chúng ta có chân bà. Dốt prôm. Mẹ nè. Bà dốt prôm thư ca mùi bóng á. Ngày cái đây bóng chơi nhau này mà thư cái ca. Dễ tớ bà bóng bóng mùi chùm nơi nơi khmênh khmênh. Mẹ ta miên chùm này đăng miên chùm niên ấy. Mà chô ru mùi bóng tớ. Bà bóng nâng áo ấy. Chạy kia thư cái ca hơi dương. Bà xanh dương ban ca nghe hết bóng bóng thử chè. Tì mùi. Dương ruột. Dương chui ta khmai kia dương. Dương chui khmai dương sân. Ất mình vô chân chết AFC nhẹ nhai bóng bóng. I like to watch your Facebook live about the politics. I agree. And yes, Okun Jan. Bà Okun. Hay dương trời ca mê đất nam na để chế hình dưới bì sao ong lê. Bà bó mình ong lê bóng khlang na na đi. Mà ai rùa bài ở bì chì chôn khmai nhàm bàn. Mà ai rùa mục mọt ở khmai bàn. Bà chân tới dương trời ca nét đất nam để chế phía xa ông lê. Hay phía xa ông lê chỉ phía xa chấm bong bấm phót để tựa tiện tuông dù mùi nâng chuẩn chiếc kê bò ra tê đâm bây tựa nệ tựa nông mùi kê. Dựa miên trời ca thập phía xa khám ai chế thập phía xa khám ai thuyệt tránh đôi hôn sáng có chế thập phía xa khám ai chế dùn. Đập bê kê na quát tư phía chung chi phía xa ông lê rưu kê phía xa ấy. Cứ ai dùn là chấn việc bỏ phải tập bê tập bê. Vì sự bảo quát hay hôn sáng có mần đăng ấy tế bảo vốn. Bà ngơ bìa bút có pra tập lương. Bà ta sắp phía vút. Nhưng tới bánh hà sọc tích còn vô ta cả bạc bài kia này có nó này mơ sắp phía ca sọc không ai này mơ khơi miên nền à chạy đừng là biết miên mó miên khơi nền à khi này mở ba bọ tên mình click viên ở vô bài môi trường chạy cho môi nâng ta xìa nụ mà xìa nụ vì việc đặc nằm vô ta này ọt chạy từ chùi riêng chóm chân tức và tế vì bộ phim ta đặc lục lịch bánh đáy thế sắp may chật muôn chật prám. Bọn phụ nữ dùn vì xâm lập này chạy đăng dương cháu này hay
សៀនុនេះវាដែលជាមេខ្មែរក្រហមបាទមីឃ្និចក៏វាជាមេខ្មែរក្រហមដែរហើយអាសិហមនីនេះវាជាកូនមេខ្មែរក្រហមបន្ទាប់មកទៀតគឺអាហ៊ុនសែនវាជាខ្មែរក្រហមបាទកូនខ្មែរក្រហមបន្ទាប់មកអាសមស៊ីក៏ខ្មែរក្រហមដែរហើយអញ្ចឹងបងប្អូនចង់បានទៅថាសេចក្តីសុខសេចក្តីថាភាពថ្លៃថ្នូររបស់ខ្មែរខ្មែរយើងអស់ថ្លៃថ្នូរដោយសារតែអាចិនដោយសារតែអាយួនហ្នឹងឯងដែលវាធ្វើឲ្យយើងថាអស់ភាពថ្លៃថ្នូរអស់ភាពជាខ្មែរដោយសារតែពួកវាហ្នឹងឯងហាអាសែននិងអាស៊ីនេះវិគ្និចនេះនិងអាសហមនីនេះវាសម្រាប់ពូជសាសន៍ខ្មែរដើម្បីតែយួននឹងចិនឯងបាទតែប៉ុណ្្នឹងឯងហើយពួកវាមានបានហើយពូជសាសន៍ខ្មែរយើងភាគច្រើនដូចខ្ញុំនិយាយគឺពូជសាសន៍ខ្មែរយើងធ្លាប់តែយួរយួនយួរចិនមកធ្វើខ្ញុំដល់ពេលសម័យវានេះគឺវាយួរខ្មែរទៅធ្វើខ្ញុំពួកវាបាទខ្ញុំអត់ចង់ឲ្យឃើញខ្មែរយើងទៅអញ្ចឹងឯងចង់ឲ្យឃើញខ្មែរយើងធ្វើជាម្ចាស់ការបាទធ្វើជាម្ចាស់ការខ្លួនឯងបាទធ្វើជាដឹកនាំខ្លួនឯងអញ្ចឹងតែខ្មែរយើងអាចចេះរស់អញ្ចឹងបងប្អូនខ្មែរតាំងចិត្តដូចខ្ញុំបើសិនជាឃើញតកែចិនតកែយួនយើងកុំធ្វើការមួយវាបាទសុកចិត្តធ្វើស្រែចំការសុកចិត្តទៅធ្វើស្អីរស់ស៊ីអីកុំទៅធ្វើខ្ញុំវាអាហ្នឹងយើងជោគជ័យបើយើងនៅតែធ្វើខ្ញុំចិនយួនវាមើងងាយយើងអាសាសចិនសាសយួននេះវាមើងងាយខ្មែរបងប្អូនកុំគិតថាវាស្រឡាញ់ខ្មែរយើងវាមិនមែនទេបាទអញ្ចឹងហ่ะហើយសង្ឃឹមថាឥឡូវហ្នឹងអាហ៊ុនសែនវាកាន់តែកាចាស់ហើយវាមិនយូរឆាប់វាប្រកាច់ប្របាត់ហើយបាទចំពោះអាហ៊ុនម៉ាណែតក៏វាធ្វើអីមិនចេញដែរបាទព្រោះវាលក់អីអស់ហើយហ្នឹងហើយបងប្អូនបើសិនជាអាហ៊ុនម៉ាណែតកាន់កាប់ប្រទេសខ្មែរគេថាពេលស៊ីពេលជាងនឹងទៀតបាទវាដោះស្រាយអត់ចេញវាអត់មានចេះជំនាញស្អីទេបាទហើយហ៊ុនសែនសង្ឃឹមថាហ៊ុនម៉ាណែតហ่ะឥឡូវយើងសង្ឃឹមទៅណាគេសខេងតាសខេងគ្រាន់បើតិចតែតាសខេងក៏វាត្រូវការអ្នកដែលចេះអង់គ្លេសដែរហើយអ្នកចេះអង់គ្លេសអ្នកណាមានតែខ្ញុំហ្នឹងហើយបាទជាក្មេងដែលថាកំឡុងរឹងមាំលហាលហូនណាបាទអក្លេសតាអសំស៊ីអានោះចេះបរាំងមែនប៉ុន្តែវាលើលេលើបាទនាមតាយួរអ្នកដឹកនាំពីបរាំងទៅបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលគាត់នៅថៃនៅស្រុកខ្មែរនៅប្រទេសផ្សេងផ្សេងជឿជាអសំស៊ីអសំស៊ីវាអត់ធ្វើអីចេញផងហើយបងប្អូននៅចង់បានដែរអត់ទេបាទមិនត្រូវការអញ្ចឹងទេវាអត់ត្រូវហាអសំស៊ីវាអត់អាចធ្វើអីជួយដល់ខ្មែរបានខ្ញុំជឿជាក់អញ្ចឹងហើយបើសិនជាវាដឹកនាំខ្ញុំនឹងប្រឆាំងវាហ្មងបាទប្រឆាំងវានឹងចរិតចោលម៉ាស៊ីរបស់វាចរិតដែលវាដើរបោកប្រាស់គេខ្ញុំចាំមិនភ្លេចទេបាទខ្ញុំធ្លាប់ចូលលុយវាមួយចំនួនហើយខ្ញុំមិនឃើញវាខ្ញុំចង់ទាវាហ្មងឥឡូវនឹងឃើញវាស្ងាត់ហើយបាទជេរវា100 100ទៅអានេះចេះស្ងាត់ដែរប៉ុន្តែអានេះបន្តិចទៀតវារួមវិធីសាសនាដើម្បីប្រើមកបោកខ្មែរទៀតប៉ុន្តែការផ្សព្វផ្សាយរបស់ខ្ញុំមកប្រើទៅសង្ឃឹមថាខ្មែរកាត់កថយអញ្ចឹងទៅខ្ញុំបានជួយខ្មែរជាច្រើនទោះបីខ្ញុំមិនបានទៅដល់ដឹកនាំផងខ្ញុំបានបញ្យល់ប្រជាជនខ្មែរគាត់ថាឲ្យចេះមានបានឲ្យចេះឆ្លាតត្រូវរួមមេដឹកនាំណាដែលអត់ចង់បានអីពីខ្មែរមិនចង់បានជាលុយកាក់អីទេបាទខ្ញុំនេះអត់ចង់បានលុយកាក់អីពីខ្មែរចង់បានតែខ្មែរមានលុយមានកាក់ទុកដាក់ខ្លួនឯងទៅបាទចង់បានតែទឹកចិត្តនិងការគ្រប់គ្រងទេតែប៉ុណ្ណឹងឯងហើយអារឿងលុយកាក់ចំណេះដឹងហ្នឹងគឺលុយកាក់វារមមកឯងបានហើយវាអត់អីទេបងប្អូនបាទពេលហ្នឹងបងប្អូនខ្មែរយើងនឹងមានការងារធ្វើច្រើនបងកំពុងdesign កិច្ចការច្រើនអត់តន់ surprise ទេបាទចាំពេលទៅដឹកនាំអាហ្នឹងចាំតែមានអារម្មណ៍ថាមិនយូរមិនឆាប់ទេពួកអាកាចាស់កាចាស់ទៅអត់ក្មេងសកលក្រៅមានណាទេគឺមានបងបាទចូលរួមបាទអរគុណច្រើនប៉ុណ្្នឹងបានហើយថ្ងៃនេះនិយាយហត់និយាយលេងច្រើនណាបាយបាយជំរាបលាអ្នកលោកបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់បាយបាយ7អ្នកបាយបាយ Cambodian Broadcasting Network TV របស់ខ្មែរ